Hey everyone, good morning. Jotono namsogani channelo haino hai. Taboklai ang ani logini borok bai bagano thanglai tongo scrap khagani bagai. So norok chini block no paya sojoratei nai tong bai di do. Tangni bagano paisok paijak. Nagi sakla kusu kongrai mani bai. Ani bakrang rok pujonto soroi thajak. Taboklai jang joso tangni scrap no khagoi tongo. Norok no phuno koi tong nai tong di an chala lai kai tong ira bar pura nos tong thajak ma chinga je rajang mani tabok bai lai wai bri yong drak ramani so tawon ke bo scrap thumai tong ang labana logerani nei phaiple no laiba saktei tong thai laba mela kulumui thini chana bagano phai lai nobar hing o nai bini bai ang bo bai ha phaiaple nagi yang tia lai borok ni nok tongo sini ironi nok lai sajak jakple sini iro total pass poriba tong sakla kusumani bare hang je pura bokrok sakaha kusumani bai mabu malumjak ha thini sanai tha tabokbo harajia bithirokbo sajak topabo mela kosto oi tongo kongrai ni bagai asakulum madara arbu kongrai oi tong laiba tei hinglung gyabo yogya masi malunga bini bai ara kosto manai tong phleang mela kongrai bai nogani bakrang khnai no sinai tani hlai hani kongrai bai pura already bakrang soroi thakja khlai tungphla salbai pura thiani sana ekdom tongmaya samaya o bini bagai angbo no tongani sle hnai phaya phle ani logini borok bai baha bo hlai tabok scrap khagoi tongo ang hlai ora nobar hing sai tong phle kongrai hnai bo noba che ayogya sukla kulumo pasak tungphla bini bagai noba chani hnai ma phayo bagana rubber bagan oro se noba ship phayo tongthok oro lai ang yang saitia phaijagya tini no first time phayo ang kaijagai phaioi yang nok sakatia rok phaijagya phle tini no phaiha chuju jangni bagano yang lai pathorok tongo salbai gamkhla nugya no irobo borok para tongo so nai di orang scrap omono chang khagai tilangnai tini oro ko scrap tabok lai chang gap lai ho subuteri ho oi tabok se waibri raja laiba tamak lai lathai laiba bini bagai butei laya karai jang tabok scrap khlai no jang la itong phla ngana ye bupang no stong baijak amangke ani prangla ramani suani logini porangke yang go thumi to te angbo buno kisa subanai norok nai tong ito ang sakdino blog khlemeya content maya te ani kongrai ni bagai hang blog rok continue do maya oi tongo te sa nok nukhung khaja khun laiba nok nukhung ni samung rok bo tongo bini bagai blog rok khlemeya oi tongo ani nokni borok ani buprangla lai sunga basai nyang tani blog rok khlai dia lai hnai ang buna saha je ang kusukong rai hongoi tabo kosto manai tongo bini bagai blog rok tabo khlai ji ho hnai to phabo tini ai tong thai hlaiba blog khlai ha nok bai kisa share khainai jeng samung tangmani rok sok special to korei ai phano jeng kosamsa chini je khlaimani abono norok bai share khainai hnai jeng tini blog khaino hai jeng khlai ha ke norok ni support nanga norok chana chuba hlai se jeng kuchugo kai manai kono ni
scrap abo nang ke chang khagai tilang nai chini nok bai bisi salia do chini nok ekdom saka ase bisi salia norok ni kumai ana cholai to ha tani rom lai hnai ang bana subani hnai rom mane bahla yak mana ta rundi ni na sklai kyar khlai te bini badai na mane leng da hawa camera rok bo sakanani musugia da bini khukte korok bo sai khna da kalakang tani hla bo sakha lasiyo bo korok manja bini bagai ang bana sardia fle ang bo kai brai khai bonan chubaha bahlana ta chuba di hnai choleya yak mana hnai to phaba ang lai bana chubai tang ta bo con nó rong lên của mày cholesterol chúng mày nhá với scrap khá cái trong này cả bọn sắc samung rock khai mía ba je man sắc je sắc phari sắc ang wa ani login block no chubawa so sari ko tam khai no rok ba kise share khai nai dipuro halai current thang halai mela tong maya wa costo kulum mani bai suklai shalkhirio mela thenis na bini bai dipura halai sang tongani bai mela kostong phule pra costo suklai pra tungplai miabo basak kisi oin thaka ha kulum mani bai so tini lai barayoana samaya tini bo mela sal tongwa nobar bo sak phajia je rabar bagan mishing nobar phaifle so tabukun ke sang thum lai garana aro ha na ji ani ya kishing za anaras pathai chicken cute khai thai ja gora ani wow amon kyang khage cha phainai su lai siglak bini bagani anaras no langgai chai nai kamon no lai so sini no kana bo to kubang ma to anaras pano bagan dero kurai nai tong plang la này cute club thay bây giờ chồng của nó là cái chai này của nó lại hạt đây là gì vậy nó khang lát mình đi bắt khang chỉ có anh sao được tia pathar asal này cho wow đi con này pathar này cho thok और से हिंग और एकदम नवार fresh पाया jadi kuntu bubar age chirai fru kuntu bubarok na kuntu ba thaidong na sang salai phle mona noi muite mana sang age chelok tong khuni sang tikulani thanglai jini dol dok bai ba kuntu sagala na nai thalaya tabo kuntu no noi muite mana sana yang tia mai rok monani sanjak sini bo mai monani sanjak so sini ke paiti ongkha jini scrap hakmani bobon ba besek man halai besek bopang besek bang ya halai ba besek man thai ba ita total besek tong tom 200 tong po ro chu so halai chuna ra ro phle bobai chang 0.5% so tabok halai so no ga thangsinai sini no khlai to lao no ekdom kandara sini nok sakadara phle karen kare hilai ira se phai jong phai ha ani ha suklai no ban na ji no hla sukabang no ban ngia tak pernah saya tak lemaya kalau mani bagai tenis na sekolah tungplau nong tong tu tiga mani bagai tak bapa complete klaim yang hopele rock night tu zakadai comment klai saudi kalau rock atau belaki na hamzak sugo ani riknai na mani bagai yang masa hopele so tak bukan ke friend panglai sinai orang kalau hari sini bed kabar bahwa ekdom mesti dilagai mahang ros sui payai friend buat saya tu sekolah tungplau mani mar hai tong phai lai na so sal khima tong mai cha ơi suk rai tabok ni tina
एकदम तंफाय कोस्ता माइ मैसो क्रिया तंफ्रामानि बाय ताबो हलाय ससाल की क्रीमा माइ मै संथाय अथनाना किसा लोङै हिनो वराना mohlai mia ni bukra dai phimani thanda mia hora lengdi hanjak ang lai ani sala tai phaijak laiba mana lengjak already bini bagai lengba dia tini hlai ani bukra tananya naha phalai taw loma dara thanda ro hlai mela basak gamo tongtho hingo ekdom dan lombai ha tawak lai mami songrana sang tabok lai mui nei ani bai thang tawa bri nai thok sikla rok bai ba ha e hanai nai di e ro moka masang sarok oi to hai ra nong na tabo ang phunung nai e ra lai mukhu rok ni moka gaijak beta sarok so yang kara di sikla view nai tok yang la sikla nobar ship mena nobar phayo tabo hla sang mui jo tarani bagai thanglai tong phle 1 hour later tabok lai chang mui rok nai playai bidi rok lai playai nowa thangai tonga ehe sine mui rok already done chang nai playjak tabok lai chang no thangai tong play so mohlai ani prang sigrok jotobo cute nai thangai thok no ani blog tama sani musuk sari jotobo basani blog da live subscribe khalaya koma mela redi bongna rang 200 nai awo antro rang 200 nai bobo ado subscribe kanda dai ronai kana di sini ok loga khum nai thok masang mani tabok lai sang jotobo no thangai dong lai so tini ni blog orono ang mathak sinai tini saklai tong thoha aramna ha ani perang segrok bai legro wai Tiga mo to ani perang segrok so tata nok bai hai no hai next blog malai sinai